esto me encantó y lo pasamos genial. En el afán de hacer cosas entretenidas con mi hija, quisimos experimentar y hacer esta plasticina tipo Play-Doh y nos quedó increíble. Y estoy segura que tienen estos ingredientes en su casa. Así que vamos con el paso a paso. En tu robot de cocina Easyway tienes que poner 500 gramos de agua en el vaso. Luego tienes que poner 250 gramos de sal, una cucharada de vinagre y programa 5 minutos 90 grados velocidad 1. Luego pones 30 ml de aceite, una cucharada de bicarbonato, 650 gramos de harina y mezclas en 12 segundos velocidad 12. Pones harina en un mesón, formas las bolos y vas poniendo los colorantes que tú quieras. Esta es la parte más entretenida. De verdad, acá hicimos un tupper gigante, hicimos mucha plasticina. Al final mi hija mezcló todo, hicimos una cantidad de figuras, e hicimos color morado, estuvimos toda la tarde jugando.